Khomata, khomata mannani kok, tere khomata chwngno rini wngtho. Omo se chini greater ni meaning. Maharaj ni je greater ni meaning khe omo. Kintu abo greater no success khenani khe chwng thansa wngwi andolon ma khenai. Abo simi se chini lama wngnai. Aroni nrao onek kok kaham kaham aini swkangbo sa thangjak nang jotono khnakha. Aroni ang tere bisi kok saya, aini kok pho rono pairikha. Thansa Bubagra ayu lokthok, Tipra Motha. Belai khe hambai. Tini chwng Longtrai Eco Park o phaiwi oro jagani je jwngjal cholai tongmani, somosya wng tongmani, bwskango twma twma khaithai, omono chwng chini PO forest ni bar bar no sajak phai naiphidi, o jaga chwng onek planning khai mano hai hwnwi hwnwi. Je tini chwng jora kesep ni bisingtwi phano phaiwi o jaga o phai nailai phaikha, chini loge o, ani loge o chini EM Bobaranjan Reang tongo, chini MDC tongo, zonal ni chairman bo tongo, tei joto chini poja manjak sub zonal ni chairman bo tongo. Je chwng decision nalainai bwskango bomo hai oro jaga o development ni samung khaima, tei chwng oro jaga bahai khe revenue income khaima, revenue generate khaima, omo bo chwng uansuknai. Tani khe omo belai khe jaga kaham, future o chwng oroni je Longtrai Eco Park ni bisingtwi chini amchaini lukurok oro jaga phaiwi nini leisure period o phaiwi entertain khai manai, plus tei tamo swnai hawa kaham chai manai, tongthok khe tongphai manai. Aroni a jaga o no chwngbo chini ADC ni haphang hoite kisa income generate khai manai. Hingkhe hani bagwi chwng bwskango plan nanai, bahai khe chwng khai khe chini oro jaga naithothok teibo khaima, je tongmani no chwng bahai khe jotno khaima, obo chwng uansuknai. Hambai sir. Obo de suno. Abo kai norong bo nang nai. Wngnai, wngnai abo, wngnai. Ha? Thik ase, chwng obo. Bwsarok le, bwsarok. Bwsarok khe? Bosoi bai. Oro. Bo Agartala tongo. Proposal roi roi halai. Thik sa ha. Mani age se sujug kwrwi, tato sujug phaikha ba. Nini proposal.